Bayangkan kau seekor burung unta, bangun pagi, bukan cari roti atau nasi, tapi batu. Bukan karena lapar, tapi karena perutmu si Ampela adalah tukang giling profesional. Kau tak punya gigi, tapi punya gan batu di perut yang siap menghancurkan salad keras penuh selulosa. Dan kadang, jika sedang iseng, kau santap serangga atau bangkai seperti camilan tengah malam. Maafkanlah aku Tuhan, hari Tambahkan bawang merah, Hidup memang keras, tapi jangan makan batu ya hehehe. merah dan hijau. Wes madang urung.